Ustaz Yusuf Mansur sebesar 10 juta rupiah yang pahalanya ditujukan kepada almarhum Haji Sanusi Hasan ayahanda beliau dan merupakan salah satu pengurus masjid di Istiqlal. Terima kasih kepada bidang pendidikan dan pelatihan Badan Pelaksana Pengelola Masjid Istiqlal menyelenggarakan seminar manajemen masjid yang diadakan pada hari Senin 15 April 2019 jam 13.00 sampai dengan jam 14.40 dengan tema fungsi masjid dalam mensejahterakan umat. Pembicara yang pertama Dirjen Bimas Islam Kementerian Agama,